Tēnā koutou katoa, ko Naomi ahau. I'm Naomi, and today in the Kāuta we are creating one of the favourites of everybody in Aotearoa, the wonderful hamburger filled with this delicious venison. Paraitia ngā aniana ki te pata. Raua atu te mahitete me ngā amiami. Whakaranuhia. Waiho ki te taha. Raua atu te hautoru o te mīti tia me ngā aniana ki rō tāwhirowhiro. Ranuhia. Tukua ki te oko me te toenga o te mīti. Whakatāwaratia ki te tote me te pepa. Whakainatitia kia whā ngā wāhanga. Whakamātaohia. Ringihia atu te none ki rō paraiwera. Paraitia ngā mīti ki ngā taha e rua. Tāpirihia atu te tīhi. Waiho ki te taha. Paraitia ngā aniana. Raua atu ki ngā hāmi pēka. Paraitia ngā hīki. Whakatāwaratia ki te tote me te pepa. Whakatōhiatia ngā parāoa iti. Pania ki tāu tino kīnaki. Raua atu te rētihi, pīti, mīti tīhi me te taupoki. Whakaratohia ngā hāmi peka wera me ngā kotakota rīwai. Titiro ki tēnei hāmi peka tia tino reka rawa atu. Look at this delicious venison burger. I cannot wait to dive in and I hope you'll try it too. Mā te wā!